Аиԥылара аартуа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит уи иалахәу ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак аҟаҵара дшазыхиоу. Иахьатәи ҳаиқәшәара, сара агәаанагара сшымоу ала, иақәнагоуп адемократиатә принцип. Ҳара есымшагьы убыс акультура ҳамоуп, ихадоу азҵаарақәа анышьҭаҳхуа, аилацәажәара мҩаԥаҳгоит, агәаанагарақәа еиуеиԥшым цәырҵыр ауеит, убарҭ агәаанагарақәа ҳрызхәыцуеит, афактқәа ҳрыхәаԥшуеит, нас ҳаицхырааны ииашоу амҩа ҳақәлоит. Аԥсны Ауаажәларратә палата алахәыла Сократ Џьынџьал иазгәеиҭеит ауаажәларратә усзуҩцәа аҳәара шыҟарҵаз апалата аԥшьгарала атәыла анапхгареи ауаажәларра рхаҭарнакцәеи реиԥылара мҩаԥысырц. У нас есть масса проблем, об этом и президент говорил неоднократно, которые следует обсудить с представителями общественности. Нам нужно добиться того, чтобы вот это общественное согласие, о котором мы постоянно говорим, чтобы оно в конце концов состоялось. Мы не можем жить в условиях постоянных дрязг, в условиях постоянного противостояния, в условиях, когда вместо нормальной созидательной работы мы должны отвлекаться на какие-то вызовы. Мы должны мобилизовать все силы для того, чтобы решать те кардинальные вопросы, которые стоят перед государством. Мы не можем делиться на своих и чужих. Ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа Пицундатәи адача аиқәшаҳаҭра аратификациа азура изақәшаҳаҭым азы ргәаанагара рҳәеит. Уа аргыларақәа иара аиқәшаҳаҭраҿы иарбаӡам абри ҳара ҳзыхьчаша. Саԥхьоит иара шану. Абхазская сторона не предъявляет российской стороне претензий, касающихся возмещения ущерба, нанесённого юридическим или физическим лицам, недвижимому имуществу, природным ресурсам, культурным и историческим ценностям абхазской стороны действиями военнослужащих при исполнении служебных обязанностей. Абхазская сторона принимает на себя урегулирование претензий, которые могут выдвинуты третьей стороной в связи с указанными действиями. Аҳәырԥсараҟны, ну, ус азин ыҟоуп, ихшьаал абна. Еилзыргода? Ари, ну, ҳара ҳаӡбарҭахь иҟоу аимак-аиҿак ҳаӡбарҭахь аус аҟаӡам. Леуан Миқаа игәаанагарала, аиқәшаҳаҭра инарҭбааны иахәаԥштәуп. Са сақәшаҳаҭӡам. Сара сгәанала, ирхынҳәтәуп ари аиқәшаҳаҭра. Абри аҷкәынцәа ҳгәаанагарала даргьы ирҳәоит, ирхынҳәны, ҿыц аус адуланы, ҳара ҳҩызцәа, ҳашьцәа аурысқәа, Урыстәыла дуӡӡа, урҭгьы ринтересқәа арбаны, ҳара ҳинтересқәагьы, ҳмилаҭ интересқәагьы арбаны, убыс аиқәшаҳаҭра ҳадаҳкылароуп. Атәыла ахада иазгәеиҭеит Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача иаҵанакуа адгьыл аӡәгьы ишимҭиуа, Урыстәылатәи Афедерациа уи ахархәарахь аҭараан азин ԥшьаҭа змоу аформа шеиларымго, аха азҵаарақәа цәырҵзар, азиндырҩцәа дыԥхьаланы аусутә гәыԥ еиҿкаазарц ажәалагала ҟаиҵеит Аслан Бжьаниа. Хара имгакәа иҳартәап аиуристцәа, изыруаатәу аекспертиза. Ҳаҭыр зқәу Леуан, даара сузыӡырҩуан, ибзиан буцәажәеит. Сара аизара анаасыртуаз ус сҳәеит, фактла ҳцәажәап ҳәа. Ус ами? Абра уара уаԥхьеит, статья 22. Абхазская сторона не предъявляет российской стороне претензий, касающихся возмещения ущерба и так далее. Уамыԥхьеи? Там написано дальше. При исполнении служебных обязанностей, нанесённого ущерба. А чуть выше написано: возмещение ущерба, причинённого абхазской стороне, а также выплата компенсации юридическим или физическим лицам и их наследникам, если этот ущерб был причинён в результате действий военнослужащих и лиц из числа гражданского персонала, членов их семей, осуществляется российской стороной. Тут есть некоторые правовые тонкости, которые пусть обсудят наши юристы. Там предусмотрено наше законодательство, если человек исполняет свой долг, сотрудник милиции, правоохранительных органов, там, защищая или задерживая, наносит ущерб, имуществу, транспорту и так далее, он это не восстанавливает сам, за это он не несёт ответственности. Здесь имеется в виду именно вот эта норма. Но не буду я щас спорить. Давайте, мы же хотим профессиональный разговор, у нас же время есть, мы готовы завтра, послезавтра, только не будем откладывать в долгий ящик, посадить несколько юристов, пригласите ваших юристов, пусть сядут и пройдутся по соглашению. Устраивает такой вариант? Да, так и сделаем. Ауаажәларратә палата алахәылацәа иазгәарҭеит ҳтәыла аԥеиԥш иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбараҿы зегьы рыхшыҩҵак еиларҵар шакәу. Ақьаад ақәҵара иадкылоу имазеиуп, иҳәеит аԥыза-министр, арҽеирақәа алагалан. Убас иҟаҳҵап, убри арҽеирақәа иалагалоу имҵәахыкәан ажәлар рахь инаганы, ажәлар убри игәарҭо, шәара изышәҳәаз еиԥш, аиуристцәа ибзиан иахәаԥшуа, аекспертиза ҟаҵаны, иаԥкымкәан иаԥҵазар, аиқәшәара, аоппозициагьы, ажәлар рҿахәы зҳәо, абра унеишь-уааишь зырҳәо аҷкәынцәа, мызкала зноума абри аҩыза аиҿагыларақәа ҟалаӡом. Иаҳа ииашоу амҩа ҳақәлоит. Исҭаху убри ауп, раԥхьаӡа иргыланы ҳаиԥырла аламҭалазы ажәалагала ҟаҵан, шәааи, аус еицаҳуп ҳәа. Ари иреиҳаӡоу иахьа ҳаихьӡароуп. Ҳгәыӷуеит, ауаажәларратә палата ахаҭарнак иаҳасабала исҳәоит, харак имгакәан, уаҵәы, сгәы иаанагоит, иахьагьы уи апапка мазеины ишәымоуп, ажәалагалақәа, аԥсуа милаҭтә интерес ари аиқәшаҳаҭраҿы ахьчара азыҳәан, рыӡбахә шәҳәап, иазыҟаҵоу аиуристцәа Аԥсны анапхгара иаԥырҵо агәыԥ аҿы аус рыцыжәуп. Убри аус мап шацәышәымкуа агәра ҳгарцгьы ҳҭахуп. Абра аиԥылараҿ ҳахьынӡаҟоу, иаартны адгылара шашәҭо, аусеицура шәызхиоу шәҳәар, изаҳауагьы ҳара ҳзгьы акраҵанакуеит. Ҩ-сааҭк инареиҳаны ицоз аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит дшазыхиоу аринахысгьы ауаажәларра ирызцәырҵуа азҵаарақәа рҭак аҟаҵара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.